Eko ani tini kaskola hwno Bangla bai khe, chini kok bai khe anaji thalik. Bono beson bai khe ang baja khai tongo. Omo ani tini recipe. Tei kangla kwtwi khaikha. Lotiya akran rwui gangla bwtwi bo khaikha, alu rwui. Tei dal bo songnai, abo tiyar khaijak kho songnai. Chwng Tiprasa rok aswk thokni muino chaya, kom no chao, tei baja buji hwnkhe chwng se, se bak hwnkha budok beremtwi awandru, obono bisi chajakgo. Omo khe chini common chamung, Tiprasa rokni common chamung khe gudok, beremtwi, mui borok, tei awandru. Chakhwi rok bo chao, haiphano kom no chao, chakhwi ni wngkha to aswk salbrum chajaknai abo. Chwng maso waisa rok se chajago, chakhwi rok no chajakya ang khe to. Haiphano chini common chamung ya bo, chwng chakhwi rok no hwnkhe maso waisa rok se chana nango. Bisi chakhe chini chakhwi rok liver rok se hamya khaio, amo kom chabaidi, baksa chakhwi thokjakhe saradin chao, saradin chama chaya, salbrum chakhwi chakhai bini sak sori khoti wng phiro. Aboni slai bono sapta phano waisa wngya khe maso waisa chana nango, hwnkhe se kaham wngo. Chini sob somoi, saradin chamung, salbrum chini chamung hwnkhe chini gudok, mui borok, awandru, berem bwtwi, oborok khe chwng chai tongmano, salbrum chaphano kunu chini khoti khaya, effect khaya chwngno, sak sori kaham se khaio. Are awang hai simi tongphio, thalik baja, beson rijak, belai kothok. Norok bo songwi chabaidi ang hai kheno. Omo khe ani tinini phungni chamung. Tei yang tongo nani bwtwi. Ei, nukpailiya. Gangla, loti akran, alu bwrwi, tikhini, belai thokha, omo.